Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-mu'allifu wa syarihu rahimahumallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihima wa barakatihima ya rabbal alamin. Allahumma zidna ilman wa fahman wa alhiqna bis salihin. Segala puja mandum tapuwoe kepada Allah. Salawat dan salam tapaparkan kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana oleh beliau telah menampakkan kebenaran, yang mana oleh beliau telah membawa kita kepada jalan yang menuju ke syurga daripada lembah yang berlaburan dengan maksiat. Dan kata-kata selanjutnya yaitu salawat berserta salam kepada al dan sahabat beliau pula, yang mana oleh sahabat-sahabat dan al ini selalu membantu beliau dalam menegakkan agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Buku. Ya. Dan kepada para alim ulama, ulama mutaqaddimi dan ulama mutaakhir dan ulama yang muktabar. Pokoknya mah. Nanti dok yuk deh. Bila rukuk dong, Pak. Nama. Berapa? Dan kepada seluruh ulama muktabar yang mantong neupeusinggah lé Allah Subhanahu wa Ta'ala, sajan geutanyoe sampoe 'an inoe hat, semoga dengan berkat beliau, para alim ulama yang muktabar, geutanyoe jauh daripada itikeuet-itikeuet yang memang salah, dan bak neupeujauh aliran-aliran yang memang aliran nyan tidak bisa menjadi sebuah aliran yang geutanyoe untuk trok kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan juga kepada gurée-gurée nyang na di balée beuet nyoe ataupun nyang hana di balée beuet nyoe, lôn tuan selaku ketua daripada grup nyoe, yaitu Bakar, mengucapkan terima geunaséh kepada gurée-gurée kamoe nyang sudi kiranya nibak uroe nyoe lé droe-droe nyan ka neutem, neupeureumeun, ya, ureuëng-ureuëng geutanyoe untuk geubi iéleumé, untuk geupeutunyok geutanyoe kepada jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka dengan berkat ureuëng nyan jeulaih that geutanyoe. Waalaikumsalam. Bloe rukok dong, neucok. Nantang. Lebih. Dah. Bloe rukok kan Lucky Strike. Nyoe keudroe nyoe. Lucky Strike bloe. Bloe Aqua Sedang saboh. Aqua Sedang. Kupi 2000 apa? Kupi tubruk. Hen ban. Para jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, nibak malam nyoe geutanyoe akan tabeuet masalah teuntang nyang membatalkan salat. Mungkin ka lheueh neudeungoe bak padum-padum droe gurée, nyoe akan taulang balek. Mungkin na nyang ka tuwoe, pat mantong nyang ka tuwoe, nyoe malam nyoe tapeuingat keumbali. Ya, sabab nyoe beuet, cit beuet payah tabeuet sabe-sabe, manakala tabeuet nyang memang gohlom muphom geutanyoe ataupun tabeuet malam nyoe ata nyang ka muphom tapi taulang balek, peue memang beutôi nyang lagée nyang ka na, nyang hai meunan jih ka tuwoe dilée geutanyoe, ka nyo. Ya, meunan. Jadi, jinoe lôn sapa lé sidroe demi sidroe, nyan aneuk phon Joni. "Assalamualaikum gurée." "Waalaikumsalam warahmatullah." Neupiôh dan neubagikan kepada rakan-rakan geutanyoe nyang laén. Kak Isna Umi, "Assalamualaikum, hadir gurée." "Alhamdulillah, jazakumullahu khaira." Nyan, "Assalamualaikum gurée." Belu, "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Asrul Farizil, "Lôn hadir cit gurée." "Alhamdulillah, jazakumullah." Neuék cuma lé neupiôh neuduek bak saga ataupun nyang bék neuduek bak reunyeun. Ya, Sabri Ihsan, Bang Sabri Ihsan, "Salam gurée." "Salam juga." Ya, salam balik. Ya, hadir gurée, nyan Bang Setia Motor, hadir gurée, alhamdulillah. Nyan Zahrani, Zahrani, "Assalamualaikum gurée." "Waalaikumsalam warahmatullah." Nyan Malaya, nyan Kedah, hadir gurée beuh. Oh, gét, gét. "Assalamualaikum Teungku." "Waalaikumsalam." Man Antoni. Ya. Ho, ka rakan-rakan lôn mandum. Pakon 13 droe, ci neumita ngon lé beuramé. Peue memang jaringan hana paih. Ya. Ida pike lé keu jaringan. Kiban. Rakan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. An, hadir gurée Waidul Ihsan, Teungku, hadir Teungku lôn, gét. Nyan KL hadir gurée, oh gét. Bang Dukpal piôh, nyan Wailul Ihsan piôh, Mai Antoni piôh. Ya, neupiôh, neuék cuma lé beuh. Ya, na neuba kupi, na bék teungeut teuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, tamulai ju. Bék tapreh lé ureuëng nyoe, mungken nyang nyang trok-trok ék ju beuh. Ya. Ka gurée neubahas aju sayang tasimak. Ya, nyang aju nyak tasimak. Oke. Teungku Al-Mahdi Abdullah. Ya, neupiôh. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun fil mubtalatil salati. Tabtulu salatu fardhaha au naflaha la sauma i'tikaf. Ya, bi niyatin qat'iha. Yan wa ta'liqiha yahsulu bi husulin syai'in walau mahalan adiyan wa taraddudin fihin ay qat'i wa la mu'akhizata bi waswasi qahri fi salati kal iman wa ghairihi. Ya, meunan. Tunggu ya. Ya, meunan kira-kira jih. Sip gurée seulang Bang Helmi Zuwa neupiôh. Abu Aneuk Fo neupiôh bang. Sip gurée seulang hadir. Oke. Nyan Kaila, assalamualaikum gurée. Waalaikumsalam hadir lôn gurée. Waalaikumsalam. Ya Al Khalis Adi, assalamualaikum gurée, hadir gurée gét. Ya, Johor ka trok gurée beuh. Oke. Ya nyang bék karu trok duek ju cuma lé beuh, nyang bék peugah karu. Ka. Oke ya. Nyoe teulat biôk gurée hana meulaleh. Baru tabaca mantan gohlom tasurah. Bismillahirrahmanirrahim. Pada pasal ini, lé geutanyoe akan tabahas tentang masalah, ya, alat-alat yang akan membatalkan salat. Ya, sesuatu benda, ya, sesuatu pekerjaan yang pekerjaan ini kita lakukan dalam salat, maka akan batal. Ya, sah salat kita. Maka malam nyoe nyang keu nyan tabahas lé geutanyoe, yaitu tentang, ya, pekerjaan-pekerjaan yang talakukan dalam sembahyang yang dengan sebab pekerjaan nyan akan membatalkan salat kita. Tangieng na teuk peue-peue beuet mantong, peue-peue perbuatan mantong nyang memang jeuet keu bateue seumbahyang geutanyoe, ka ya. Pakon payah tabelajar nyan? Nyan wajéb tabelajar lé geutanyoe. Pakon wajéb tabelajar? Ya, dikarenakan lé geutanyoe nak tateupeue bahwa ka tapeubuet nyan berarti seumbahyang geutanyoe ka hana lé. Ka hana lé taseumbahyang, ka di luwa seumbahyang geutanyoe. Waalaikumsalam warahmatullah. Encok gayong-gayong. Ya, benar. Jadi, peureulée lah tabahas lé geutanyoe. Nyan, assalamualaikum gurée, nyoe ka hadir gét. Assalamualaikum Teungku, peue ka neubalek u dayah lom nyoe, ka trok u dayah lom nyoe. Oke gurée, ya, Adi Panti hadir gét. Ya, Bang Adi neupiôh. Ya, lilin kupi ya. Bang Adi, ya. Sehat kan? Bang Adi Panti, Bang Sabina Muksa. Bismillahirrahmanirrahim. Cok ureueng lebih ju. Ayan, ayan. Cok. Makasih banyak, Abah. Kah. Nyan, kamera hana trang gurée. Peue jih hana trang? Nyan akan tameurunoe uroe nyoe, oke? Nyan. Tabtulus salatu, bateulah seumbahyang geutanyoe, nyan, baikkah itu seumbahyang peureulée ataupun kah seumbahyang sunat. La shauma wa i'tikaf, dan han bateue puasa dan han bateue i'tikaf pada pembahasan nyang akan tabahas ukeue eunteuk. Berarti nyang tabahas ukeue nyoe adalah tidak menyangkut dengan batalnya puasa, tidak menyangkut dengan batalnya i'tikaf, ya kan? Tapi ini adalah yang menyangkut dengan salat. Apakah itu salat fardu ataupun itu salat sunat? Inilah harus kita pahami, ya, supaya kita yang tahu bahwa kalau kita mengerjakan itu entar, berarti kita sudah tahu bahwa salat kita sudah batal. Ini sangat penting. Ya, jangan kita sudah melaksanakan perbuatan yang memang membatalkan salat, masih kita melaksanakan salat, kan ini lucu. Kenapa lucu? Ya, memang karena kita tidak tahu. Ya kan? Karena memang kita tidak tahu bahwa itu pekerjaan dapat membatalkan salat. Kita masih melanjutkan salat, padahal telah keluar daripada salat. Ini kan aneh. Ya, makanya malam ini kita akan membahas sikit demi sedikit lah, ya kan? Ya. Yang penting rokok jangan lupa, ya kan? Ya, ban kira ju. Ya. Meunan para jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ya, tangi na teuk peue-peue mantong bahas jih, ya, pembahasan jih. Gurée mau tanya boleh, tanya apa? Apa-apa saja tanya aja. Kah. Ya, bangan teuma lé geutanyoe jeuet dapat membatalkan salat. Yang pertama yaitu biniyatil qat'iha, yaitu kita ingin berniat ingin memotongkan salat. Ya, ini kan bahaya ini. Ya kan? Ya, ingin, yaitu biniyati qat'iha, yaitu ingin memotong salat. Berniat ingin memutuskan salat, berniat ingin merusakkan salat. Maka niat semacam itu, ya, sudah batal salat. Ya, misalnya kita ada janji, ya kan? Ya, ntar kalau kita sudah melaksanakan salat, Allahu Akbar, kemudian kita meniatkan, apabila entar teman saya datang, maka saya akan mensudahi salat saya. Ya, maka ini pembahasan yang sangat, sangat penting. Ya, makna sangat penting, ini adalah dapat membatalkan salat kalau semacam itu niat kita. Ya, ka lagée YouTuber lagée gurée. Lucky, peue gurée nyoe? Rukok biasa menyebabkan serangan jantung. Ya, gurée, peurukok neupi, ilong rukok Lucky Strike. Ban. Kok Lucky Strike. Bah nang, lilong hana meuleleh, ipeugah hareuem, ka keuh ipeugah hareuem keudeh kan, ipeugah barang apa ipeugah deh, ai, pike nyan lôn kupi maju. Berarti nyang peugah hareuem, bèk piep itu kupi. Ya, meunan nunggu kira-kira jih, ya kan? Wa ta'liqi bi husuli syai'in, dan kita juga menyangkutkan sesuatu bi husuli syai'in, dengan hasil sesuatu. Ya, berarti takait niet geutanyoe deungon hase sesuatu. Nyoe meunyoe han putôh ikoh ngon sikit, ya, nyoe lôn, nyoe meuseu, ta contoh lom, nyoe meunyoe iék ujong kayèe, ya, meuseu meunoe Teungku, teungoh taseumayang, nyoe aneuk manyak nyan meunyoe, aneuk lôn nyan meunyoe iék ujong kayèe, nyoe ka kukoh seumayang. Ya, kureuloh seumayang. Nyan reuloh seumayang geutanyoe, nyan ka bateue seumayang geutanyoe Teungku. Ya, meuseu geutanyoe teungoh taseumayang Allahu Akbar, kemudian aneuk geutanyoe bunoe ka tatinggai sidroe, geutanyoe hana soe jaga. Hana soe jaga. Jadi tahu, tateupeue aneuk tanyoe nyoe, meunyoe aneuk lôn nyoe iék ateueh mon itu, ateueh palang mon iék, ataupun untuk meuseu krum sigoe aneuk lôn itu, nyoe kureuloh seumayang. Nyan kan itu ta'liqihi bi husuli syai'in. Nyoe bateue seumayang. Ya, tataklik meunan bateue seumayang Teungku. Bahaya tanyoe, harus tateupeue nyan mandum. Lôn baca komen lé beuh, Jakarta hadir gét. Gurèe, gimana cara kita nggak lupa bangun untuk salat subuh? Jelaskan gurèe beuh, ya. Itu kan tergantung pribadi kita, ya kan, tergantung pribadi kita di mana kebiasaannya. Tapi yang lebih jelas, kita harus melakukan pelaksanaan tidur sebagaimana baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebelum beliau tidur, ini adalah beliau berwudu. Kemudian setelah beliau berwudu, beliau menghadap kepada kiblat, berbaring tidurnya, kemudian tangannya di pipinya. Kemudian beliau membaca Qul a'udzu birabbin nas, Qul a'udzu birabbil falaq, kemudian membaca Qul huwallahu ahad beberapa kali, tiga kali ya kan? Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas tiga kali, Qul huwallahu ahad, dan Fatihah satu kali, kemudian membaca doa tidur, Allahumma lakal, bismillahi wa, ya, kemudian membaca doa tidur. Ya, maka mudah-mudahan dengan peraturan-peraturan yang sebagaimana dilaksanakan beliau, maka kita insya Allah akan terbangun kita yang sebelum azan subuh. Ya, ini kan tergantung kepada kitanya. Ya, tergantung bak geutanyoe. Ya, kadang-kadang lé geutanyoe taéh aki hana tarah, muduk cit hana plè peugah, kan nyan doa cit hana plè cegah tu. Pam ju éh meunan nyan. Mungkin disebab nyan keuh lé geutanyoe jeuet keu terlambat tabeudôh suboh. Ya, disebab nyan keuh lé geutanyoe jeuet keu terlambat beudôh suboh. Pakon terlambat? Karena badan tanyoe kuto, doa hana takheun, taéh ju lagèe keubeue éh. Groh dah peuduek kan. Jadi kalau memang lagèe nyan pelaksanaan tidur geutanyoe, nyoe sangat gampang lé jin nyoe untuk dipawoe geutanyoe teukarab suboh. Nyan nyoe masalah. Ya, meunan kira-kira. Ya, alhamdulillah, Musa. Ya, kan John Gray. Ya, peringatan merokok membunuhmu. Terima kasih. Ya, oke kawan, kunjungilah YouTube saya, silahkan like, komen, ya, subscribe, ya, namanya macam nama FB kawan. Oke, salam kompak kawan. Ya. Rokok haram gurèe. Beutôi nyan. Droeneuh meu'en pih balong pih mantong. Ya. Gèt gurèe. Ya, berarti meunyoe neupeugah rukok haram, le that ulama-ulama nyang geupeubuet hareuem di Aceh dinoe. Ya. Apakah ulama tersebut tidak tahu bagaimana hukum rokok? Ya, jadi nyan bèk tapeugah lé, nyan ka lheueh lôn jelaskan beberapa hal nyang ka u likot keudeh. Jadi meunyoe tabincang nyan ata nyoe hana teumé bahas. Sabab nyang penting kon masalahnya, sabab masalah nyan kon hana penting, penting. Tapi beumupat pun baru tapeugah hareuem tanyoe. Bèk ka deungoe hareuem ka peugah hareuem, ya. Jadi hana mupat. Ya, jadi payah tangieng-ngieng wiu ni lé kan. Jadi nyang peureulèe nyoe Teungku seumayang lé. Seumayang geutanyoe maséng-maséng. Hai droe, teukeudi geutanyoe meuninggai besok, geutanyoe meuninggai singoh kan, teukeudi geuculok lam kubu lé ureueng-ureueng nyoe. Nyoe teutrok malaikat wa Nakir hana geutanyong, "Hai Teungku, ya, pakon sagan jih pih rukok?" Ha, hana geutanyong meunan, geutanyong, "Ya, ma rabbuka, Tuhan gata." Maka akan bisa menjawab dengan, kita akan bisa menjawab, "Allahu Rabbi," itu dengan salat kita, salat yang benar. Maka harus ini dulu, pahami ini dulu. Ya, maaf. Ya, oke, maaf. Harus tapahami nyoe ilèe. Ha, jadi mandum-mandum, ya, itu óh watèe ka tapahami nyoe, talanjut lom keu selanjutnya, tateutap dali-dali pakon lé nyoe hareuem, pakon na ureueng piep mantong rukok. Ya. Jadi meunan lah. Ayolah. Ya, bèk that-that deh. Beutôi gurèe, nyan khilaf tentang rokok Teungku nyoe. Nyan hareuem bagi nyang hana piep, beutôi. Ya. Ya, ladôm, ha, bakong ipeuhaleue, ha, bakong haleue, meunyoe rukok hareuem, ya, kan pungo ureueng. Pungo ureueng, ha. Bak lôn pungo. Meunyoe bakong haleue nyang peugah. Dan nyang peugah bakong haleue, rukok hareuem. Ya, nyan lucu deungon lagèe filem dono ureueng tanyoe inoe. Ureueng tanyoe inoe kan ka geumeu'en filem dono lawét nyoe. Ya, peugah awak makna jih. Nyoe hai. Ka geupeugah woe. Lam donya nyoe ka geupeugah woe. Keu lagée filem Dono. Rukok gadoh geupeukai rukok, ha, bakong haleue. Ha, haleue bakong. Ya, meunan jadi. Ka lucu kan? Ya, dikeue 50 gohlom paih adoh urusan lagoe. Ya, nyan lucu jadi. Allah Rabbi. Masalah nyang inti laju Abon Pandu. Abon Pandu. Arau. Abon Pandu ada gerak meulungkop lam likot. Nyan ka geutrom lé lôn. Nyan ka geutrom lé Bang Abi Setia Jaya. Gurée, tanyoe ka lheueh nyan tatueng ie seumbahyang nyoe, bak taduek-duek dang-dang azan, tiba-tiba teungeut teuh bak taduek ék na gadôh ie seumbahyang tanyoe gurée. Kalau memang kita duduknya tetap, kemudian papan dubur, papan pantat kita itu melekat dan kita saat tidur tidak goyang, ya, tidak goyang, tetap tidur kita, maka ini tidak batal. Tapi apabila renggang kita, misalnya orang kurus, ya kan, tidur orang kurus ka teuntée, nyan papan punggong jih agak longgar sikit. Kemudian itu batal salat, batal wuduknya. Ataupun memang goyang dia saat tidur, ya, goyang sana, goyang sini kan, wap gitu kan, itu harus berwuduk. Nyan harus mewuduk. Ya. Ya, ka. Kon pungo gurée, ulée dem ka lam puet. Teungku, peue huköm meunyoe tajak bak Cina maté? Ya, ha? Tajak Cina maté, jih, tajak jih keudroe. Tak ngieng jih maté nyoe. Nyang bék tameudoa bak jih. Tameudoa keu jih bék. Ya, meunan. Lanjut laju gurée. Terima kasih kepada rakan-rakan yang sudah hadir. Alhamdulillah, jazakumullahu khairah. Gurée, apa manfaat salat tahajud? Nyan boleh enggak dua rakaat dan pada jam berapa? Ya. Salat tahajud itu manfaatnya sangat banyak. Yang pertama untuk kesehatan kita, yang kedua memudahkan rezeki, yang paling intinya adalah kita adalah termasuk ibadat-ibadat daripada aulia-aulia Allah Subhanahu wa Taala. Maka di saat itulah kita memanjatkan doa. Doa kita yaitu akan dihadirkan, dipersembahkan bersama orang-orang yang dimuliakan oleh Allah. Kenapa? Karena tahajud itu adalah ibadat-ibadat orang-orang yang dikasihi oleh Allah seperti aulia Allah, ulama dan para-para anbiya. Ya, Teungku. Kemudian pelaksanaannya itu yang lebih afdal setelah, ya, yang baiknya itu boleh dilaksanakan yaitu setelah melakukan salat sesudah Isya. Kemudian setelah bangun tidur. Yang lebih afdal adalah sepertiga malam. Yang sepertiga malam. Ya, bahasa Aceh mantong, Teungku. Ha, beutôi ya. Nyoe ro ibabah bak takhik. Ha, nyan han lôn peucaya. Ya, meunyoe hana tapiep, nyan barô hana hareuem. Ya, tapiep, nyoe tapiep, ha, barô hareuem. Nyoe meunan. Ya, meunan Teungku. Kaya Teungku. Ya, meunan. Jadi barang hareuem-hareuem cit Teungku, kaya. Ya, ada tapiep, hana tapiep, nyan masalah taklok huköm. Taklok huköm geutanyoe, kaya. Ya, ban jih meunyoe makanan ada hana haleue, ada hana hareuem, ada tapajoh pih haleue jih. Ya, Teungku, syarat sah taubat Allah yang Allah teurimong, ci neujelaskan siat. Ya, syarat sah taubat, ya. Masalah syarat sah taubat, yaitu yang pertama lé geutanyoe menyesal. Nyan ka lheueh tajelaskan sikat padub-padub geuh, menyesal. Kemudian, ya, harus meyakinkan dalam hati kita tidak akan mengulang lagi. Kemudian semua yang kita lakukan harus kita bertaubat. Maknanya, misalnya kita tinggal salat, harus kita qadha. Kemudian apabila kita mencuri, harus mengembalikan kepada orangnya. Dan kemudian apa-apa lagi, semua harus kita mengerjakan kemudian hari setelah kita taubat. Ya, Gurée, lheueh tameuwuduk tapiep rukok kiban na, ya, beutôi ci gurée peutrang sigoe. Gurée, lheueh tameuwuduk tapiep rukok kiban na, ya, beutôi cit. Nyang meunyoe lheueh tameuwuduk tapiep rukok, nyoe adalah di saat kita melaksanakan salat lebih baik disunatkan untuk berkumur-kumur dulu. Kenapa? Supaya nafas kita tidak terganggu sama orang yang ada di samping kita. Rokok haram, péng nyang ibi lé toke sabu-sabu dan merasa bangga geuh nyang karena ngon ureuëng kaya. Ya, beutôi. Nyan meunyoe hana teungeut kiban gurée, kiban gurée sembahyang tahajud, ya, tidak diperbolehkan. Ya, kita salat sunat saja. Ya, bangkong haleue tapi bakong blang. Beutôi. Kanca mantong, ya, kanca mantong tak padub ngon rukok. Ka. Jadi, kita kembali lagi kepada pembahasan ini. Ya. Jadi, yang dapat membatalkan salat yaitu dengan sebab kita meniatkan ingin merusakkan salat ataupun ingin memotongnya salat, ingin menyudahi salat dalam salat. Ini dapat membatalkan salat. Ya. Lagée geutanyoe yaitu taniet meuseue lé geutanyoe lagée tapeugah bunoe, kan? Na janji ngon poh sekian ka trok. Ya, kemudian teungoh taseumayang leuhô. Nyoe watée lam pertengahan dua rakaat, tanyoe, nyoe takheun lam até geutanyoe, nyoe apabila trok jih enteuk nyoe kukoh seumayang. Kureuloh seumayang, nyan ka bateue seumbahyang geutanyoe. Oke, ya, ka muphom nyan. Bahasa Aceh mantong, hai Teungku. Gét, Safrina. Gurée, lawak kita salat istikharah, apa manfaatnya? Guru, gurée, kalau kita salat istikharah, apa manfaatnya? Itu sangat banyak bermanfaat. Sembahyang istikharah ini bukan tentang masalah jodoh saja. Tapi apabila kita berbimbang ataupun kita galau tentang masalah hal yang harus bagaimana kita yang baiknya, maka itu, kita laksanakan istikharah. Nyoe lé geutanyoe tapahami seumayang istikharah nyoe adalah bak cari jodoh mantong. Ha, kan? Hai itu benar, itu sebagian. Tapi apabila geutanyoe berbimbang, taneuk jak peue gét peue han, ataupun lé geutanyoe na saboh pekerjaan yang ingin talamar, peue gét pekerjaan geutanyoe peue hana, ataupun na diajak lé ureuëng untuk berangkat ho keudeh meuseu untuk nyang mita keureuja, nyang kemudian lé geutanyoe galau pikeran geutanyoe, kan, ya? Ya, susah tanyoe, peue kujak, peue bék, peue lôn jak, peue han. Ya, jadi talakukan sembahyang istikharah supaya Allah Subhanahu wa Taala geupeuleumah bak geutanyoe. Oh, meunyoe gét enteuk geupeuleumah gét. Oh, meunyoe hana gét, geupeuleumah hana gét lé Allah Subhanahu wa Taala melalui mimpi geutanyoe. Ya, Teungku, geutanyoe meuseu hana taikot aturan peumimpin kon dosa teuh nyoe. Nyan teuma meuseu ureuëng jak u Malaya kosong, berarti kon meulanggar huköm. Nyan teuma rezeki nyang tamita, ya, na haleue-haleue Teungku. Ya, cuma geutanyoe peraturan negara saja itu yang melanggar. Ya, peraturan negara saja yang melanggar. Maka dengan sebab melanggar peraturan negara, maka itu tidak mengefekkan kepada ata nyang haleue tamita jeuet keu hareuem, han. Ya, contoh tapeugah Teungku. Lé geutanyoe tameunikah meuseu, na wali na saksi, ya kan? Na wali na saksi, yaitu meunikah sir. Ya, na wali na saksi sah nikah, sekalipun lé peumeurintah hana iteubiet surat nikah, pakon? Karena tanyoe adalah secara sir sembunyi. Keu nyoe, ya, apakah dengan tidak ada peraturan daripada negara, apakah itu tidak sah nikah kita? Salah, itu sah. Ya, maka nyan hana kheun zina geutanyoe. Ya, meunan Teungku kira-kira jih. Muphom kan? Cuma buku nikah tu, oh, berarti, oh, watée hana teubiet buku nikah, nyoe akan terjadi kemudaratan di ateueh droe teuh. Nyan, maka jih geuyue patéh peumeurintah rak segi nyan Teungku. Ya, rak segi nyan. Ya, ka muphom kan? Nyan gurée peue jeuet taseumbahyang sunat, sementara nyang wajéb gohlom abéh takaza. Hanjeuet Teungku. Ya, tidak boleh. Kenapa? Meunyoe lé geutanyoe taumpamakan na utang Teungku. Na utang nyang payah tapeuglah ilée ngon gob. Na utang 10 juta, meuseu ataupun na utang 5 juta kan. Ya, jinoe na kaméng lé geutanyoe. Na kaméng lhée boh. Jinoe tacok kaméng nyan takoh daku takhanduri meuseu. Padahai meunyoe tacok kaméng nyan tapeubloe tabayeue utang gob ka lheueh bacut teuk. Ha, makna jih ka glah meubacut. Ya, makajih khanduri nyang takhanduri nyan nyang mantong na utang gob, pat jih. Nyan hanjeuet Teungku. Hanjeuet dosa. Nyoe meunan cit, utang gohlom glah ngon Allah Subhanahu wa Taala, kiban cara tapeubuet nyang laén. Ya, payah peuglah jih ilée. Ya, meunan Teungku nyoe. Ya, ban. Ka. Jinoe wa taraddudin fihi. Ya, kemudian lom jeuet keu bateue seumbahyang lé geutanyoe, ya, taraddudin, itu ragu-ragu, bimbang lé geutanyoe pada taneuk koh seumbahyang. Ya. Allahu Akbar. Kemudian Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Kemudian teungoh-teungoh tabaca nyan trok teungoh lagée tapeugah bunoe. Ya, assalamualaikum, assalamualaikum, hai magah. Magah kaya magah bacut. Ya, geutanyoe inan ka terjadi ragu-ragu. Nyoe kureuloh peue bék, kureuloh peue bék. Ha. Nyan meunyoe ragu-ragu lé geutanyoe, nyoe kureuloh peue bék, kureuloh peue bék, maka seumbahyang geutanyoe, wahai saudara pendengar yang dimuliakan oleh Allah, nyan ka bateue. Ha. Taraddudin fihi, ragu-ragu geutanyoe. Ha, maka bateue. Kukoh peue bék seumbahyang, kureuloh peue bék, kureuloh peue bék. Nyan kureuloh, kureuloh pubék, kureuloh pubék, nyan lé geutanyoe ka reuloh seumbahyang. Ya, maka meunyoe na uroe nyoe lé geutanyoe, ukeue lagée nyan enteuk ragu-ragu lam seumbahyang kureuloh pubék, kureuloh pubék, nyan beutateupeue bahwa seumbahyang geutanyoe ka bateue. Teuma teungku kiban meunyoe ka bateue, taniet keumbali taseumbahyang laén. Ya, taniet lom usalli fardal maghribi, ataupun usalli fardal dhuhri, ka seumbahyang lom. Nyoe le that geutanyoe teungku hana muphom. Ya, le that geutanyoe, ya, muphom. Ya, beuna. Meunyoe takaza-kaza laju, ya, dan sunat pih tapeubuet laju, jeuet meunan gurée, oh, itu diperbolehkan. Ya, meunyoe lheueh tabayeue utang teungku, kemudian takalori nyan jeuet. Ya, meunan. Jinoe takada seumayang suboh sigohlom taseumayang leuhô, ka? Lheueh takada seumayang suboh tabeudôh, talakukan salat sunah rawatib, yaitu qabliyah, dibolehkan. Ya. Ka. Teungku, meuseu na aneuk ka lheueh daripada i luwa nikah, seubab ka teulanjur geucoblos, beutôi, sigohlom uroe H, nyan cuma nyang neuk tanyong peue aneuk nyan keu ayah ih, ék jeuet geudong keu wali atawa geuboh nan binti, ya, atawa geuwaréh harta. Hanjeuet teungku, ya, meunyoe rot ayah jih nyan hana seubut, nyan kon yah jih nyan. Ya, berarti kiban soe peunikah jih adalah nyang peunikah jih bapak ku A, bapak ku Akét. Ya, payah jak peugah droe jih, lôn aneuk zina, pak ku Akét, lôn aneuk hana ayah. Tulông neupeunikah lôn, nyan meunan teungku. Muphom kah? Gurée kiban cara meuseu na beunda sipeue-peue lam badan. Nyan kiban cara teuma pusah ibadah geutanyoe, contoh jih kiban badan nyan sesuatu nyang lam badan, bacut teungku, meunyoe atas nama bak badan geutanyoe nyang tidak dapat membatalkan salat, sah salat geutanyoe. Nyan bacut teungku, meunyoe watée puasa tanyoe hana tajak taraweh nyoe, takada seumbahyang nyang tinggai mantong nyan kiban, oh, leubeh mantap, memang lagée nyang geuyue. Nyan ban trok gurée lôn nyoe. Ya, gét, piôh. Teungku, meunyoe taseumbahyang Maghrib, nyan taniet jih meunoe, sahaja lôn seumbahyang Maghrib lhée rakaat meuhadab kiblat peureulée kareuna ateueh lôn. Bék pakai ateueh lôn teungku, peureulée ju kareuna Allahu Taala. Nyan boleh. Ya, gurée, peue huköm geureuhem lam seumbahyang itu dapat membatalkan salat apabila memang tidak dikerasi, apabila memang hana lé, apabila memang geutanyoe tameu'en-meu'en. Ya, tapi apabila geureuhem geutanyoe, yaitu memang harôh lé makhraj. Makna jih, watée taneukheun Fatihah, tageureuhem, baru glah. Itu dibolehkan. Tapi kalau tageureuhem keu lagak su, ataupun memang hana teupeungaruh kepada bacaan, maka ini batallah salat. Sah. Nyan. Gurée, lam seumbahyang hanjeuet geureuhem, lam WC teuma jih, teumpat jih. Ya, geureuhem lam seumbahyang hanjeuet, geureuhem lam WC teumpat jih. Keudeh toke, ya, keudeh toke. Ka. Ka muphom, ah? Ya. Ka teungku. Ya. Kemudian, wala muakhazatan, dan tidak disiksakan dengan sebab wéh-weueh nyang cukup kha lam teujadi lam seumbahyang, lagée teujadi wéh-weueh dengan masalah kal iman, lagée iman dan laén-laén nyang iman. Inoe geutanyoe teungoh taseumbahyang, teungku. Ilée geutanyoe teungoh taseumbahyang, kemudian teujadi wéh-weueh nyang memang han ék takontrol wéh-weueh nyan lam pikeran geutanyoe, lam até geutanyoe. Ya? Wéh-weueh nyan memang han ék takontrol. Makna jih peue ta? Memang hana pat peusiblah lé wéh-weueh nyan, ka lheueh tajéh-jéh han ék cit. Nyang memang hana pat kontrol, teungku. Ipeuragu-ragu geutanyoe teuntang na ngon hana Allah Taala, wéh-weueh keuh nyan. Nyan adalah daripada syaitan. Nyan kiban ék meuefek lam seumbahyang geutanyoe? Han. Ya, hana peue-peue, lanjut terus. Nyan ban. Memang hana pat kontrol. Makanya geupeugah, "La muakhazata bi waswasi qahri." Ya, nyang memang kha, makna kha nyan kreueh that-that wéh-weueh jih han ék takontrol lé. Ya, baik ka teujadi pada wéh-weueh geutanyoe. Gurée, bahasa toko ilôn nyang tuan hanjeuet bahasa Aceh. Kiban taniet kaza seumbahyang, gurée, taniet kaza seumbahyang, yaitu meuseu seumbahyang leuhô kan. Usalli fardha dhuhri arba'a rak'atin mustaqbal qiblati qadha'a lillahi ta'ala. Sahaja lôn seumbahyang peureulée luho peuet rakaat qadha karena Allahu Ta'ala. Ya, meunan, moh. Tinggal huköm poligami na hareuem? Hana, Teungku. Mai Antoni, tinggal huköm poligami na hareuem? Hana, karena adalah poligami nyan bahasa yang internasional, bahasa geutanyoe meukawen dua, meukawen lhée, meukawen peuet, ya. Nyan sabab lam ayat Al-Quran itu jaza, neupeuidin lé Allah Subhanahu wa Ta'ala, keu neuyue. Ya, maka jih hana hareuem. Tapeubuet jeuet, hana tapeubuet pih jeuet. Teuma apabila ade nyang tapeubuet, meunyoe han ék tapeuade, leubeh gét satu saja. Teungku meuáh, lôn neuk tanyong di luwa materi bacut, dayah pat neuseumeubeuet, peue na sapat ngon Teungku Imam Al-Bukhari, ya, lé gurée Imam Bukhari gobnyan bak Ayah Sop, ya, lôn jinoe bak cabang Kuta Krueng di Lhoksukon, ya, lé gurée Bukhari bak Ayah Sop, bak ulama nyang tasawuf. Ya. Ka muphom kah? Ka. Kemudian, bateue lom seumbahyang hai Teungku hai, bi fi'lin kasirin, deungon tapeubuet nyang perbuatan nyang banyak. Ya, jadi, bateue seumbahyang geutanyoe bi fi'lin kasirin, deungon takeurjakan perbuatan nyang banyak, yakinan, yakin teuh lé geutanyoe, ataupun zanan. Ya, 75 persen lé geutanyoe ka tayakin bahwa lé geutanyoe ka meugrak. Nyan lhée geugrak meuiréng-iréng. Lhée geugrak meuiréng-iréng nyan ka geukira banyak. Ama grak nyang putôh-putôh hana geukira banyak. Ya, meunan. Namun perbuatan nyan min ghairi jinsi af'aliha, daripada bukan jeuneh perbuatannya salat. Ya, ban ku. Jadi, kon geurak daripada memang nyang payah tagrak lam seumbahyang, tapi grak nyang kon daripada grak seumbahyang. Ya, nyoe kheueh nyang dapat bateue seumbahyang deungon seubab lé geutanyoe tameugeurak nyang kon geurak seumbahyang, nyang le, makna le di sinoe adalah lhée goe meuiréng-iréng. Ya, lagée contoh berjalan, seperti gerak, angguk kepala, goyang tangan, ya, meunan Teungku. Nyan jeuet keu bateue seumbahyang geutanyoe. Ya. Cuman ama mana muphom nyan? Nyang keu meunan. Ya, na muphom? Ya. Ka muphom ka? In sudira, jika dimulakan akan dianya perbuatan daripada seseorang yang mengetahui ia akan haramnya, atau akan haramnya bergerak yang banyak, ataupun orang-orang yang jahil ia akannya gerak yang banyak dapat membatalkan salat, yang tidak diuzurkan akan hal keadaannya jahil. Ya, Teungku. Baru padi. Berarti lé geutanyoe apabila talakukan, ya, gerak, ya, tajak lam seumbahyang ataupun taangguk-angguk keupala ataupun nyang tagoyang-goyang jaroe nyang sampai lhée goe meuturot-turot Teungku, nyan jeuet keu bateue seumbahyang geutanyoe. Jeuet keu bateue seumbahyang. Yang melakukannya adalah iteupeue bahwa meunyoe tagrak lhée goe bateue seumbahyang, ataupun ijih Teungku bangai, ya, jahé, tapi ijih toe ngon ulama, nyan juga bateue seumbahyang. Ama ijih jiôh ngon ulama, ataupun ban itamong Islam mantong lagée mualaf surah jih, ipeubuet teuk perbuatan nyang banyak nyan, yaitu igerak lhée goe, apakah itu gerak tangan, ataupun gerak kepala, ataupun gerak gaki, nyan, nyoe Teungku geupeumeu'ah apabila jih jiôh ngon ulama, ataupun jih ban itamong Islam. Ya, tapi meunyoe masalah jiôh ngon ulama, meunyoe nyoe masa sang bak lôn rasa hana lé geutanyoe nyang jiôh ngon ulama. Ha, sebab inoe di media na pengajian, jinoe rata lungki na ulama, i sampéng teuh na teungku teuntang geupeugah, teuma lé geutanyoe tok han tatem beulajar, lé geutanyoe tok han tatem meurunoe. Nyan meunyoe bangai geutanyoe han tatem meurunoe, na teumpat meurunoe dan toe deungon ureuëng-ureuëng nyang bak tameurunoe nyan, maka hai teungku hai, apabila tanyoe talakukan perbuatan nyan, yaitu perbuatan dalam sembahyang, yaitu bergerak tiga kali yang berturut-turut, maka bateulah sembahyang geutanyoe. Ha, bateue sembahyang geutanyoe. Ureuëng nyoe gadôh geupeugah haba nyoe, Abon. Kan beuet keusimak, ya, bah inan keudeh. Ya, bék neuhôi Abon hai Abi hai, malée lôn. That na di droeneuh. Neuhôi Teungku mantong. Ya, meunan. Ya, balée neutanyong, Dek. Bék lé neutanyong, Dek. Assalamualaikum, gurée Nurjanah. Kak Nurjanah neupiôh. Waalaikumsalam warahmatullah. Moh nungkah? Ha. Jadi, jinoe Teungku surah peue, surah jahé, surah bangai, nyoe hana lé bak lôn rasa. Pakon hana lé? Lagée tapeugah tanyoe. Jinoe ulama rata sagoe, Teungku di Geuniring. Tamita iéleumé jinoe bak media na, hai contoh lagée beuet lagée nyoe, hana si bak Google, hana si bak YouTube, nyan ata gob mat. Jinoe lagée beuet lagée nyoe nyoe. Na pat tatanyong dan teungku-teungku droe teuh ataupun nyang keu nyoe, lagée beuet bak Gurée Bukhari, bak Gurée Hanafi, bak Gurée Mansur, bak Gurée Masyhur, bak Gurée Muzamil. Kok jai ka gurée-gurée nyoe nyang geuseumeubeuet secara online. Itu sangat bermanfaat dan berfaedah bagi geutanyoe nyang hana muphom. Ya, jadi jinoe tinggai bak geutanyoe teuk tatem ngon han. Jadi meunyoe uroe nyoe han tatem meurunoe na teumpat meurunoe, nyan masalah han tateupeue lam seumayang nyan adalah jeuet tapeubuet sesuatu nyang bateue lam seumayang, geutanyoe han tateupeue, nyan Teungku bateue seumayang. Ya, terkecuali lagée awai, awai Teungku ulama ataupun teungku-teungku sidroe-droe, sidroe-droe sapat nyang na, jiôh that bak tajak dan hana péng ngon tajak lom. Nyan apabila huköm-huköm nyang halôh, huköm-huköm nyang memang hana zahir, nyan apabila talaksanakan geupeumeu'ah. Ha, ban. Ya, ban. Ya, Kak Ros muphom. Ya, tapi mungkin ka lewat. Ya, ci, ya, Kak tanyong ulang. Cocok Walid Muda. Hana. Kamu faham kah? Urufan, ya, pada uruf. Fi ghairi syiddati khaufin. Yang bergerak yang banyak nyan Teungku pada bukan yang salat yang bersangatan takot. Meunyoe geutanyoe meugrak Teungku bak seumayang khauf, nyoe geupeumeu'ah lagée. Teungku aci neupeuragakan siat, ya, peuet boh mazhab kareuna beda cara geubeuet aneuëk jaroe nyan watée tahajud akhé. Ya, Teungku. Nyan meunoe, Teungku, masalah peuet boh mazhab nyan, ya, kita lebih baik beramal dengan mazhab Imam Syafi'i saja. Karena geutanyoe mayoritas mazhab Imam Syafi'i. Kon hanjeuet taberamal ngon laén. Ya, geutanyoe mazhab Imam Syafi'i mantong hana göt muphom kiban cara tabahas dengan mazhab-mazhab nyang laén. Ya, leubeh göt bak lôn mantong pembahasan jih adalah di saat asyhadu alla ilaha illallah, di sinan mantong taangkat telunjuk geutanyoe. Ama bak lafai-lafai Allah untuk tagrak jaroe, ya, ataupun gerak sampai, mulai phon sampai habéh. Nyan Teungku leubeh göt bék. Sabab meunyoe bak mazhab geutanyoe gerak-gerak jaroe nyan makruh Teungku. Ya, makruh. Ya, maka jih, kalau kita membicarakan masalah empat mazhab kita taterapkan dalam sembahyang, nyoe kadang-kadang itu na yang bisa membatalkan salat. Maka jih pembahasan mazhab nyoe Teungku, baru jeuet geutanyoe taberamal dengan mazhab-mazhab yang lain, yang geutanyoe dasar jih mazhab Imam Syafi'i, harus na nam boh syarat lé Teungku. Salah sabohnya bék talfik. Makna bék talfik Teungku, yaitu dalam satu ibadat jangan kita yang tapeusapat dua boh mazhab yang mandua boh mazhab nyan itifak tentang bateue sembahyang geutanyoe, walaupun dalam berbeda hal. Ya, jadi meunyoe tapeugah jelaskan lagée contoh nyoe, gerak-gerak pada lafai Allah, gerak, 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 ya, nyan makruh bak geutanyoe. Ha, maka jih geutanyoe yang bermazhab Imam Syafi'i, sebagaimana yang ka maklum lagée ulama-ulama awai, lagée nyan mantong. Pakon lé ulama-ulama Aceh geutanyoe hana geujelaskan ata nyan? Kan makna jih salah, bukan? Karena tidak boleh kita terapkan dalam salat kita. Kenapa? Karena mengefekkan kepada makruh. Ya, jadi bék umum that tapeugah masalah hukum. Ya, yang ka rutin mantong, yang ka warit-warit neupeubuet lé ulama-ulama mantong, nyan lagée nyan mantong bak lôn. Ya, kan hana muphom, ka hanjeuet lôn surah. Jeuet. Ya, tetapi tidak boleh. Ya. Teungku neulajok ju lôn, sang ka abéh paket, pu Teungku jaringan ka macet-macet, angke ka abéh paket nyoe. Pakai jaringan cit meupalu that ka kan? Nyang muphom kah? Berarti kesimpulannya daripada pembahasan yang cukup that panyang ka tabahas nyoe, tacok kesimpulan lé bacut, berarti lé geutanyoe, makna jih tacok kesimpulan bahwa yang dapat membatalkan sembahyang yang pertama ilée dengan sebab taniet, taniet lé geutanyoe untuk takoh sembahyang. Ya, apakah taniet nyan dengan takait dengan sesuatu? Contoh lagée meunyoe trok sidroe ngon lôn nyoe kukoh sembahyang. Nyan bateue sembahyang. Dan yang kedua yaitu ragu-ragu geutanyoe tentang koh pubék, kuloh pubék, nyan juga bateue sembahyang. Dan yang keulhée yaitu tapeubuet sesuatu buet nyang kon daripada buet lam sembahyang. Ya, nyang meutrot-trot lhée goe tapeubuet, nyan teungku bateue sembahyang cit. Ya. Nyang keuselanjutnya, ya, nyan, nan tu, ka habéh kan? Ya, ka habéh. Ya, berarti lhée boh ka tabahas nyoe. Yang pertama yaitu taniet untuk takoh sembahyang, bateue sembahyang. Yang kedua, ragu-ragu geutanyoe tentang takoh pubék sembahyang, nyan juga bateue sembahyang. Yang keulhée yaitu dengan sebab tapeubuet perbuatan yang banyak, maknanya tapeubuet lhée goe meuturot-turot. Apakah itu ngon ulée taanggok-anggok lhée goe, ataupun geurak tangan lhée goe, ataupun geurak kaki lhée goe, ataupun geurak badan lhée goe, nyan teungku bateue sembahyang. Nyan, ban lhée boh nyan lé ka tacok keusimpulan. Ya. Ya, jeuet teungku, teuma neuk teupeue mantong beutôi. Ya. Ka. Bi khilafi qalil, dengan sebalik gerak yang sedikit. Ya. Berarti bi khilafi qalil, dengan sebalik tameugrak yang sedikit. Maka meunyoe bergerak sedikit, nyoe han bateue sembahyang. Ya. Meunyoe bergerak yang sedikit tidak dapat membatalkan salat kita. Ya, kaya. Dah contoh teuma teungku, yaitu gerak sedikit ka khatwataini, seperti dua langkah. Ya, jadi dua langkah. Dua langkah yang tapeubuet lam sembahyang, walaupun beriring-iring, nyoe geukategorikan kepada gerak yang sedikit. Maka apabila itu dikategorikan ke dalam gerak yang sedikit, maka jelas salat kita tidak batal. Kenapa? Ya, memang yang dapat membatalkan salat adalah gerak yang banyak, yaitu tiga langkah ataupun tiga kali goyang, apakah itu kepala ataupun tangan. Ini pembahasannya itu sedikit. Yang sedikit gerak daripada kita seperti dua langkah, maka itu tidak dapat membatalkan salat. Ya, han bateue sembahyang. Wa in ittasa'ata, sekalipun yang luwahlah yang keduanya dua langkah, sekalipun raya talangkah lé geutanyoe. Ya, meuteumé meunoe teungku. Sab, nyoe aki geutanyoe. Sa geukira. Ha, kan? Ni dua. Ya. Nyan kan raya, walaupun raya luwah taragrak aki, tabeuet langkah, nyan teungku teutap han bateue atas nama nyan dua goe grak. Haitsu, sekira-kira, la wasbata, sekira-kira tidak meloncat. Ya, berarti langkah yang tagerak bunoe, yaitu dua langkah yang han jeuet keu bateue sembahyang, sekalipun keudeh luwah talangkah, nyoe han bateue sembahyang. Tetapi yang bék taloncat. Ya, meunyoe taloncat walaupun dua langkah tetap bateue, walaupun satu langkah tetap bateue. Ya, muphom enggak? Ban tadong tagrop nyoe wap tagrop. Ya. Jadi talangkah nyoe dengan secara loncat. Nyan jeuet keu bateue pakon? Karena perbuatan nyan adalah perbuatan keji yang talakukan dalam salat. Maka itu dapat membatalkan salat sekalipun itu langkah yang sedikit. Ha, keujeulaih nyan. Ka muphom. Dan toh contoh lom ka darbaini, seperti dua kali tepuk. Ya, tapoh gob meuteumé trap dengan dua goe kan, miring-miring. Nyan juga han bateue sembahyang. Pakon? Ya, lagée tabah bunoe, karena itu dikategorikan kepada, ya, gerak yang sedikit. Maka gerak yang sedikit ini tidak termasuk kepada bahagian yang membatalkan salat. Ini jelas. Ya. Ka muphom ka deh. Tabaca komen lom. Teungku, neulanjut aju, paket karab tinggai geutanyoe nyoe. Sang ka abéh paket bunoe nyoe. Jeuet Teungku, cuma neuk teupeue mantong gét. Meunan. Alhamdulillah. Ramé awak ié beuet malam nyoe, 74 droe. Ada dengan 70 lom. Lôn dan deungon gurée-gurée nyang laén ka lheueh meusepakat, na lôn kutip seudeukah untuk dayah. Ya, na lôn posting baroesa foto pembangunan dayah lôn, tuan, yaitu dayah Abon di sinoe, pimpinan dayah lôn. Ya, ka? Na lôn kutip sumbangan nibak ureuëng-ureuëng droeneuh. Berarti nyang ka na sumbangan daripada hamba-hamba Allah lam balai beuet nyoe, yaitu sejumlah 7.550.000. Ya, lôn ulang lagi teuk. Jaringan agak teudang-teudang bacut. Ya, lôn na lôn kutip sumbangan keu dayah lôn tuan, ya, daripada ureuëng-ureuëng droeneuh mandum, yaitu na ka sumbangan dari hamba Allah, ya, mudah-mudahan beujeuet keu amaliah droeneuh nyan bak neuwoe bak Allah singoh. Ukuran berarti na péng jumlah péng uroe nyoe, yaitu 7.550.000. Ya, mungkin ureuëng-ureuëng droeneuh nyang na di sinoe, nyang na ék beuet malam nyoe, na berminat neuh, ataupun na rezeki neubri lé Allah nyang leubeh keu droeneuh, nyoe beu ikhlas neusumbangkan keu noe. Ya, beu ikhlas ureuëng droeneuh. Oh, na ikhlas 50 juta, neukirém 50 juta. Meunyoe neukira 100.000, ka keu 100.000, oh, 50.000, ka keu 50.000. Ya, sabab seudeukah nyoe bak ikhlas, Teungku. Ka ya, bacut sapo dari ureuëng droe trat, trat, trat sampai trok 10 juta. Taseurahkan bak Abon enteuk, tapoto. Ya, meunan. Nomor rekening ka na lôn posting bak jih enteuk. Hale lôn posting nomor rekening tiga. Ya, bak Teungku, jinoe ureuëng jak u meuseujid kadang na geupakèk bajée nyang meugamba ataupun nyang dong, nyang dong cuma roh bak takalon ataupun dapat membatalkan seumayang teuh cuma ureuëng ék dosa nyan gurée. Geuh, dan saboh nyan teuk kiblat saf. Kiban saf nyang rapat, nyang beutôi. Nyan, nyoe kamoe di Malaya saleuem keu Teungku gét. Nyan. Berarti masalah geutanyoe tapakèk bajée nyang meukruh, yaitu bajée meugamba. Nyan Teungku adalah meukruh huköm jih, han bateue seumayang ureuëng nyang kalon. Teuntang masalah rapat saf, itu bahu wie geutanyoe nyoe, ya, rak wie, nyoe wie Teungku lôn wie, kan bèk neukali uneuen kan nyoe wie. Nyoe beudempet, ya, beudempet. Ya, dan tumét-tumét beusejajar, tumét jih beusejajar, ha. Dan bahu nyoe beudempet, kira-kira jih meunan. Nyan nyang meuyue. Ama keu lagée nyan maka meukruh, maka dapat mengurangkan pahala nyan jamaah, bahkan tidak mendapatkan pahala jamaah. Nyan meunyoe gatai Teungku, hanjeuet tagaro le-le, berarti meunyoe tapiôh-piôh, gurée jeuet Teungku, jeuet. Ya, meunyoe tapiôh-piôh jeuet. Adapun hana tapiôh-piôh jeuet cit, ya, tapi tagerakkan telunjuk mantong, ha. Tagerak jaroe, ya, asabek nyang bèk beugerak nyoe, ha, nyoe nyang bèk beugerak. Nyoe anggota, tapi meunyoe juzuk, meunyoe nyoe, ya, tagerak hana beugerak nyoe ataupun nyoe tagaro. Contoh meunoe Teungku, fak gatai nyoe kan, ya, tagaro meunoe. Ya, nyoe hana peue-peue. Ya, nyang bèk meunoe, ha. Nyoe meugerak tangan kheun. Ya. Meunyoe meunoe mantong han bateue seumbah, han bateue. Peue neuseumeubeuet gurée dayah Babus Salamah cabang Kuta Krueng Al Munawarah di Lhoksukon Blang Jruen. Ya, alhamdulillah. Ya, ban. Kamoe phom ya kah? Aduh. Ka Teungku. Naam, basit meunan. Bunoe adalah apabila lé geutanyoe tagrak dua langkah, nyoe walaupun luwah nyang bèk seucara meuloncat nyoe han bateue seumbahyang, ataupun gerak keupala dua saja, dua kali saja, ataupun gerak tangan dua kali saja yang beriring-iring, maka ini tidak dapat membatalkan salat. Ya, naam, biarpun begitu, lau qasada salasan mutawaliyah, summa fa'ala wahidatan, au syara'a fiha, nyoe batalat salatuhu. Ka. Seandainya berencana ia akan tiga kali yang meuiring-iring. Ya. Lé geutanyoe Teungku rencana lam até teuh taneuk peubuet lhèe goe meuturot-turot. Apakah itu langkah ataupun itu ayunan tangan, rencana geutanyoe taneuk ayun lhèe goe rencana dalam tapeubuet. Baru program, baru rencana. Ataupun rencana geutanyoe itu taneuk langkah lhèe goe. Ya. Summa, óh lheueh tarencana meunan, óh lheueh takasad meunan, summa kemudian yang diperbuat ianya seorang akan satu kali saja, ataupun dimasuk ia fiha dalam satunya kali saja, nyoe batalat salatuhu, bateue seumbahyangnya. Ya, muphom Teungku? Nyang meunan berarti, ya, nyan reuncana Teungku keu nyoe. Itanyoe reuncana bunoe. Tanyoe reuncana keuneuk geurak lhèe, keuneuk ayôn jaroe lhèe goe. Keu ka? Ataupun reuncana geutanyoe nyoe keuneuk langkah lhèe goe. Ya, keu ka? Ya, tapi óh watèe tapeubuet cuma sigoe tok. Ya, nyan walaupun sigoe tapeubuet, nyoe bateue seumbahyang. Pakon bateue seumbahyang? Ya, karena adalah jeuet keu bateue seumbahyang, hai Teungku sekalian, nyan mandum-mandum ka tajak kasat lé geutanyoe kepada pekerjaan yang membatalkan salat. Maka apabila lé geutanyoe takasat kepada pekerjaan yang membatalkan salat, maka batallah salat sekalipun geutanyoe sigoe tapeubuet. Ya, kan jeulaih nyan. Peurukok Teungku piep nyan hana habéh-habéh goe. Nyoe rukok Lucky Strike, ka sambông-sambông lom. Ya, meunan Teungku. Muphom ka? Ya. Muphom nyan? Hana muphom, na ulang lom. Kiban? Ya. Ya, muphom? Kiban? Assalamualaikum gurèe, lôn teulat. Oh, ma Umiatun, Umiatun, teulat that-that laju, teulat that-that, that-that teulat. Nyoe ka habéh nyoe kamoe. Ya, ban. Lôn ulang sigoe teuk, nak gét muphom. Apabila lé geutanyoe tabertujuan, taprogram lam seumbahyang taneuk peubuet buet nyang dapat membatalkan salat. Lagèe contoh, lé geutanyoe reuncana taneuk grak aki taneuk meulangkah lhèe goe. Ataupun lé geutanyoe reuncana taneuk ayôn jaroe teuh lhèe goe óh lheueh sami Allahu liman hamidah. Keu nyan. Keumudian lheueh tareuncana nyan óh watèe tapeubuet ka sigoe. Sigoe tok talangkah, sigoe tok taayôn jaroe. Nyan neupeugah batalat salatuhu, bateue seumbahyang geutanyoe. Pakon bateue? Ya, padahai sigoe tapeubuet, karena bunoe ka tajak kasat mubtil. Karena ka tajak kasat lé geutanyoe adalah perbuatan yang dapat membatalkan salat teuh. Taprogram bunoe talangkah lhèe goe. Nyan rak kasat nyan jeuet keu bateue seumbahyang geutanyoe walaupun sigoe tapeubuet. Ya, meunan Teungku. Teungku, kiban nyang geukheun ureueng nyang meutanoh ie dalam seumbahyang Jumat, yaitu bak teumpat lahé geuh. Ya, bak teumpat lahé geuh. Makna tanoh ie nyan Teungku adalah nyan musém keumarau, musém hujan geutanyoe han tawéh-wéh, teutap inan. Pakon? Karena nyan memang tanoh lahé di tanyoe. Tanoh lahé. Nyan, adak barang kaho tajak lé geutanyoe akan teuingat teuh keu tanoh droe teuh geutanyoe. Akan teuingat teuh keu kampông droe teuh. Nyan geukheun tanoh ie. Ama lé geutanyoe di nanggroe gob nyang ka treb tatinggai, nyan geukheun mukim. Pakon geukheun mukim? Karena ibarat mukim apabila tatinggai bak saboh gampông gob, bak nanggroe gob leubeh 3 uroe, nyan ka kira mukim, walaupun panyang. Ya, teutap geukira mukim. Pakon walaupun treb that geukira mukim cit mantong, sabab lam nanggroe gob. Dan nyang keudua, karena memang lé geutanyoe, walaupun ka leumak di nanggroe gob, teutap na rasa rindu untuk tabalek u gampông. Ya. Makanya kesimpulannya, nyang geukheun tanoh ie bak masalah Jumat, itu tanoh bak teumpat lahé. Ka muphom kah? Ya. Kemudian, bi khilafi kasiril mutafarriqi, bi haitsu yu'addu kullu munqati'an amma qablahu, wa haddaha Baghawi bi ayyakuna bainahuma qadra rak'atan dha'ifun. Jadi, dengan seubalik lom, yaitu tapeubuet perbuatan lam seumbahyang, itu perbuatan yang banyak, tapi nyan meupiôh-piôh, nyan terpisah-pisah. Ya, nyan han bateue seumbahyang tu. Ya. Perbuatan le tapeubuet. Na trok lhèe goe, na trok peuet goe, na trok limong goe tapeubuet lam seumbahyang. Talangkah trok peuet goe, taayôn jaroe trok limong goe. Tapi bukan secara nyang meuiréng-iréng. Ya, tetapi secara tapiôh-piôh. Talangkah saboh langkah, tapiôh lé eunteuk. Kemudian talangkah lé lom, tapiôh lé. Ya, talangkah sampai limong boh langkah, tapi deungon peuraturan tapiôh-piôh, nyan han bateue seumbahyang. Ya, walaupun le. Jadi, nyang jeuet keu bateue seumbahyang, langkah nyang banyak lagi beriring-iring. Nyan nyang bateue seumbahyang. Ya. Ka muphom? Alhamdulillah. Ya. Teungku, ladôm ureuëng tahiyat awai ngon tahiyat akhé ucong aki jih sama geupeuduek. Peue ék beutôi, Teungku? Ya. Tahiyat awai beda ngon tahiyat akhé, teuma ka geupeubuet mandua lagée nyan. Nyan kiban huköm jih? Nyan adalah huköm jih meukruh. Dapat mengoreksi atau dapat mengiriskan pahala salat, dapat mengurangkan pahala sembahyang. Apabila perbuatan meukruh tapeubuet lam salat, maka ini dapat menghilangkan ataupun mengurangkan pahala salat. Ya, benar. Oh, nunggu. Ya. Jadi, sekian dan terima kasih atas perhatiannya. Le that mantong nyang akan tabahas tentang masalah sembahyang han abéh-abéh, Teungku. Cuman malam nyoe ka seb 'et noe ilée. Ya, mudah-mudahan bisa dipahami dan bisa diberamal dan bisa kita ingat-ingat selalu dalam saat kita melakukan salat supaya salat kita itu sah. Ya, óh watée ka sah, ka mangat talakée bak Allah untuk tayue teurimong ibadat geutanyoe dan sembahyang geutanyoe. Allahumma ja'al salatana salatan maqbulah, wa la taj'al salatana salatan mardudah. Ya Allah, ya Tuhanku, jadikanlah salat kami adalah salat yang makbul, jangan Engkau jadi salat kami adalah salat yang ditolakkan. Maka doa itu harus sesuai dengan pekerjaan. Tayue teurimong sembahyang, beumemang sembahyang nyang memang wajar geuteurimong. Meunyoe sembahyang hana sah, nyoe adak beu-ék taklik, Teungku, tayue teurimong han geuteurimong. Pakon han geuteurimong? Yah, memang hana wajar geuteurimong. Ya, ureuëng tayue pajoh makanan, Teungku, barô geutem pajoh apabila makanan nyan wajar dan mantong jeuet tapajoh. Makna jih hana basi. Ya. Meunyoe makanan basi tayue pajoh, nyan, Teungku, bék beungéh teuh keu ureuëng han tem pajoh. Pakon? Karena memang sangkaan nyang tasangka lé geutanyoe nyang untuk gét memang ata nyang gét. Bék ata nyang brok tasangka beugét, hai tem. Ya, beuna. Ya, jadi leubeh kureueng lôn tuan lakée meu'ah. Mungkin na penjelasan lôn nyang kureueng muphom, nyoe boleh neurujuk-rujuk dan boleh neutanyong-tanyong bak gurée-gurée nyang laén. Ya, semoga dapat meluruskan mana yang salah. Ya, ban buka. Ya, nyoe lôn himbau sigoe teuk, pat mantong nyang na rezeki bak ureuëng droe neubi lé Allah. Nyoe neutulông sumbangkan keu dayah. Jana kana sumbangan itu sekitar 7.550.000. Nyoe pengharapan dan lôn mohon, ya, bak neubuka até pintoe lé Allah kepada ureuëng droeneuh nyang na neubi rezeki leubeh lé Allah Subhanahu wa Taala, neutulông neucéléng keu amalan droeneuh óh neuwoe bak Allah singoh. Nyan kheueh nyang tinggai, hai Teungku hai. Nyan nyang ka neuseudeukah nyan, nyan kheueh nyang tinggai keu droeneuh bandum. Ya, lôn mohon, lôn meugadée bak ureuëng droeneuh, ya, deungon keureundahan hati, bak neupeuluah dan bak neupeudermawan lé Allah hati-hati ureuëng droeneuh untuk neusalurkan keu dayah lôn tuan. Amin ya rabbal alamin. Meunyoe memang na neuk sumbang, tulông inbox lôn, nak lôn kirém nomor rekening. Berarti 7 juta uroe nyoe kan hana meutamah lom. 7.550.000 hana meutamah lom. Nyoe sesi tanya jawab ka boleh neuteumanyong dulu. Ya, jadi ka mangat tajaweueb lagée nyoe kan. Meunyoe lagée bunoe teungoh tabaca kitab agak baca payah bacut. Meunyoe tajaweueb-jaweueb komen mandum, nyoe hana teumé lanjut kitab. Ya, benar. Ya, dan lôn mohon kepada ureuëng droeneuh nyang hana meurumpok lôn jaweueb ataupun hana meurumpok lôn sapa, nyoe lôn tuan lakée meu'ah beurayeuk that-that, kon memang sengaja. Nyan memang ka terlewat, kadang-kadang hana lôn kalon, nyang mungkin tajam that komen, nyoe lôn lakée meu'ah beurayeuk that-that. Beurayeuk that-that, lôn harab beu neupeumeu'ah, kon sengaja ataupun kon na unsur untuk hana baca kon. Ya. Insya Allah, enteuk cermin supaya nak mangat geu-live tanpa ada menunggu persetujuan. Ya, amin, amin ya rabbal alamin. Oke, gurèe. Ya, Bank Nanggroe ka oke. Bank Nanggroe haleue lôn kirém nomor rekening ngat nyan ka geulakèe ka. Insya Allah ka akan geukirém. Lakèe doa mantong beumudah rezeki gobnyan, dan rezeki nyang halal. Nyan bandan lôn himbau sigoe teuk kepada para jamaah Ahli Sunnah wal Jamaah, nyoe bèk pernah tergoda ataupun tergiur, nyan terjerumus kepada nyan aliran-aliran yang menyatakan yang sebalik daripada nyang ka tabeuet-beuet bak ulama geutanyoe. Ipeugah hana wajéb kada seumbahyang, ha? Ipeugah nyoe ka jeuet kafé, nyoe ka jeuet kafé jih, hanjeuet, bèk ikot-ikot nyan. Geutanyoe lagèe nyang ka taba bak gurèe-gurèe teuh i gampông, nyan teungku bèk neuleukang lé meusipadé pih neudong kong, neupeutheun ata nyan teungku bang buet teuh, supaya geutanyoe seulamat iman óh watèe tawoe bak Allah Subhanahu wa Taala. Na peureuté apa-apa nyang peugah hana wajéb kada seumbahyang, na peureuté apa-apa nyang peugah bahwa jeuet keu kafé tapajang poto ulama, na peureuté apa-apa nyang peugah hareuem mulod, hareuem nyoe, hareuem jih, nyan teungku bèk neudeungoe. Nyan kon ata geutanyoe, nyan ata gob. Ata geutanyoe adalah sebagaimana nyang ka tamuphom bak gurèe-gurèe teuh, bak ulama-ulama teuh, ya, nyang ka neuba lé sahabat-sahabat, nyang ka neuterapkan lé Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyan lagèe nyan neupeudong kong, bèk neupeuleueh lé, neumeukong, neudong kong, beuneutem maté di ateueh nyan teungku. Bèk deungon péng siribèe, péng nyoe jih-jih, dan neutem keunan, bèk. Nyoe amanah lôn nyoe. Bèk na lé droeneuh sampai neubenci keupada ulama droe teuh gara-gara peureuté-peureuté nyan dum. Ha? Bèk na pernah neupeujiôh ngon teungku-teungku. Bèk pernah neupeujiôh ngon gurèe-gurèe. Barangkatoh gurèe keudéh. Dan bèk pernah neuboh ulama-ulama droe teuh. Ya, disebabkan karena ureueng-ureueng nyang hana bertanggung jaweueb bak geupeugah huköm. Ya, ban. Nyan amanah lôn, neudeungoe, beuneudeungoe. Ya, ha? Ya. Bèk sampai jak peugah nyang kon-kon. Meunyoe na iduek ikeue droeneuh jak peugah lagèe meunan, ha? Nyan neuseutèl laju. Hana peureumeun data laén. Peugah hana wajéb kada seumbahyang. Kiban cara hana wajéb kada seumbahyang? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka neukheun, neuriwayat hadis dari oleh Imam Muslim, "Man nasiya salatan falyusalliha." Sibarangkasoe nyang tuwoe ih, hana tuwoe ih seumbahyang, nyoe maka diseumbahyang ia, idza dzakaraha, apabila ka teuingat. Nyan jeulaih hadis nyan. La kafarata laha illa dzalik. Hana peumeu'ah seumbahyang nyan keucuali deungon takada. Ya, nyan hadis nyan teungku neuriwayat lé Imam Muslim lam Syarih Muslim juzuk nyang keulimong, halaman 193. Ya, hadis nyang menyatakan, "Man nasiya salatan," sibarangkasoe nyang tuwoe ih seumbahyang, ka lewat watèe hana teuingat jih, nyoe falyusalliha, maka hendak diseumbahyang ia akan salat apabila ka teuingat ia akan seumbahyang. Dum nyang tuwoe teuh teungku hai, payah lé Nabi geuyue seumbahyang balek, geuyue kada, apalagi nyang taseungaja teungku. Nyan kan meunan jih, jih ulèe nyang cara meunan. Ya. Ulèe cara meunan teungku. Ya, kan? Dum nyang tuwoe teuh han geupeumeu'ah, apalagi nyang tageuseugaja. Ha. Muphom enggak? Kalon. Nyoe Rosnawati ka geutanyong piep rukok peue huköm gurèe. Bak droeneuh aju. Peue huköm bak droeneuh. Nyoe bak lôn ilèe jeuet atas nama hana meubawaki keupada, ya, boros dan hana meubawaki keupada gadôh ingat pikiran dan han meubawaki keupada mudarat tuboh teuh nyang nyata. Ha, meunan. Ama na ureueng peugah hareuem, yah, ka keuh neuikot hareuem. Ha, ya. Ha, bèk nyang bèk karu-karu. Ya. Geutanyoe tapajoh ubat nyang ka neukeubah lé indatu teuh. Kon nyoe meunan, Abon? Rukuk bak na Abon nyan bacut teuk dan teungka dada. Allahu Rabbi, Abi, Abi setia. Geutak jeuet droeneuh ban neugila lôn. Beutôi nyan. Tapi Abon salah. Nyan lafai Abon Teungku kan nyang geuwadak lé ureuëng Aceh keupada ureuëng nyang ka meulaôt-laôt iéleumé. Man lôn pat Teungku, le that salah mantong. Le hana meupat pih lom. Sama gurée gohlom jeuet takheun. Kan, oh, ya Abon malée teuh. Ho ka rakan-rakan lôn meutuwah, ya, neusumbang, beu ikhlas até droeneuh. Supaya aneuk mangat teudong, nyoe kok jam dan peureulée biaya kah. Cuma deungon bantuan ureuëng droe, alhamdulillah. Tapi alhamdulillah, malam nyoe ramé that awak beuet, trok 70 droe, alhamdulillah. Ha, 70 droe, nyoe teuka tinggai lhée droe, sabab ka abéh beuet, alhamdulillah. Nyoe hai ka icah. Ka icah teutangieng video-video nyang peugah nyoe, peugah jih keudroe nyoe. Ka icah. Nyang peugah lom, Teungku, peue neuseumeubeuet bak Facebook, peue neuseumeubeuet bak takafé peugöt. Ha, meunyoe gob seumeubeuet jeuet. Ha, jadi, nyoe tujuan-tujuan teungku-teungku nyoe, gurée-gurée nyoe, seumeubeuet bak lagée nyoe rupa, bék dijak cuca media nyoe lé apa-apa nyang hana tanggong jaweueb. Lé peuté-peuté jak peugah kon-kon. Ha, jadi, deungon seubab na gurée-gurée geutanyoe beusama di sinoe, geuseumeubeuet lagée nyoe rupa, ka na geutanyoe teumpat untuk tateumanyong toh nyang beutôi. Ka na teumpat peugang lé geutanyoe. Ya, meunan. Ha, jadi bék tacaci-caci. Teungku, Maulid peue Maulud nyang toh nyang beutôi? Maulid jeuet, Maulud jeuet, nyang bék Maulid, nyang bék mau, nyang Bollywood. Nyang kon Bollywood, Teungku. Maulud jeuet takheun, Maulid jeuet takheun, saban cit nyan. Maulid meunyoe basa nyan, yaitu barih kasrah, barih dimiyueb. Meunyoe Maulud, barih marfu'. Ya, nyang bék Bollywood. Nyan nyang jeuet. Ya. Kita na tu. Alhamdulillah. Ho ka rakan-rakan lôn, ya, pokoknya beuneuingat, atas nama na rezeki leubeh, tolong neu-inbox lôn, neusumbang. Teungku, na ureuëng tanyong, meuseu jameun-jameun kiban cara seumayang? Meujeum-meujeum. Teungku, na ureuëng tanyong, meuseu meujeum-meujeum, kiban meujeum-meujeum, kiban cara taseumbahyang? Kiban meujeum-meujeum, na muphom lôn? Bang Sayuti. Ka keuh lah meunyoe meunan. Ya. Ka jeuet inoe. Ada that ka pembahasan nyang ka tabahas dan insya Allah mudah-mudahan muphom. Oh, salah tuléh. Meujeup, meujép, meujép. Meujeum, meujeum. Meujép, meujép. Kiban meujép, meujép? Hana muphom lôn nyan. Hana muphom pertanyaan. Meujép, meujép. Gét lah, ka keuh lah. Lôn akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.